betuan kita ga goet soo kudut kukut kes one puculite moengs one roveng sangge drukua data tua eta mempon di tet Manggarai ho. Ai one me istilah soo manga reveng peden manga nasihat mesen kudut neka oke sake neka ledong lite serong di sempo mbate di seame. Oleh itu kole onea gereja Katolik kan mangarabang nabas one kitab suci. Itu tradisi tertulis kudut senget di alitera bang nabas itu toing agu titong nenggitu kole di tet Manggarai. Jadi ya rebang situ rebang goet kudut vavatomings agu generasi di te aya botong go optega ya hemosa ruku agu apa situ agu goet situ. Jadi ya betuan kolega rebang daku jadi ya nekaya ledons serong di sempo mbate di seame nek Yo Romo, itu kole bocah ya tegia dami pamenain latanta naing halis tukang ngari tim Romo terkait dengan acara adat budaya onia lontua Manggarai di teho. Kira mungkin namanya to yang kutitung di te latanta sangre sekaya oni timutana Manggarai ini ketuan kaeng. Onia tanah dino kuduta istilah pengasang ruga kukut seruku sake mungkin calama kewe di Rebang itu. Baiklah, terima kasih Bapak Ansel. Jadi ya Rebang daku sebagai ya racap cupun sebagai Manggarai racap cupun lamin cobang serani ya ma pastor. Jadi ya kelarincaan kita Rebang daku hoga nekaya oke sake bate tanceng di teho. Jadi ya air ruku soo istilah gugoet di teho jadi camane vase ambe kudut ambe rabeng kamping morisambe vase ambe kudut ambe rabeng kamping morisambe polih itu kole vase ambe kudut cumang tau onea anggalas oneng gepuk gitu kole onea toing agu titong. Jadi ya betuan kita ga goet soo kudut kukut kes one puculite moengs one roveng sangge drukua data tua eta mempon di tet Manggarai ho. Ai one me istilah soo manga reveng peden manga nasihat mesen kudut neka oke sake neka ledong lite serong di sempo mbate di seame. Oleh itu kole onea gereja Katolik kan manga reveng nabas one kitab suci. Itu tradisi tertulis kudut senget di alitera bang nabas itu toing agu titong nenggitu kole di tet Manggarai. Jadi ya rebang situ rebang goet kuduta vavatomings agu generasi di te aya botong go optega ya hemosa ruku agu apa situ agu goet situ. Jadi ya betuan kolega rebang daku jadi ya nekaya ledons serong di sempo mbate di seame neka lagi sake neka badirepi one mose aya memberas imbedite sebagai kata Katolik tukang nekole le ruku adat le istilah situ kudut nganceng ndang agu mandang ite kaeng sebagai Manggarai kaeng sebagai ataya Katolik. Jadi bengkes daku juga sangge lava Manggarai singkat atas senget rebang so to mangaya sempurna botong bodaku tapi istilah so mungkin tersampai kita sekuen bawa kali mesen di teo tetambang ita derupa masing-masing itu sebagai Manggarai manganggalas manganggepuk tapi apa soto bodaku bo onea pawancara ho kudu tetambang ita daru lite kudu tengan senga cuman tahu ba kudu boranuk polih itu ga boraget bora vintuk bora pandai tele so. Jadi ya itu kan ang rebang daku tabel seminggu sanggen tamu yo Romo terima kasih validi ya pamenain kelak Romo latan mengalis tukang ngedite rebang cagabot rebang nabas rabai semama dite ite bo polipati lite ya icena dite latanta sangge delawan ya temutan ngaji bengkas ke poroma lu ta glorong lalu pakai on musiko erkuta cebut cedek boleh kluke baca tara level de pasang itu gue ya. Oke, terima kasih luar biasa main